Dapat ureuëng meunyoe lam hadis nyang lôn teumé, ureuëng ka meuninggai. Nyang hadis nyang kuat, watée sidroe ureuëng geujak bak Nabi, "Ya Rasulullah, peue jeuet lôn ék u haji, jeuet lôn ék u haji keu ayah lôn?" Geutanyong Nabi, "Peue na ka lheueh geuék haji gohlom? Di gata ka lheueh haji gohlom. Meunyoe meunan haji gata ilée." Nyang keudua, bak ayah lôn, mak lôn ka meuninggai, tapi na utang geuh, hana geuék u haji kiban. Bayeue lé gata utang nyan. Berarti óh lheueh hadis nyan hadis nyang ka meuninggai. Tapi dalam pendapat versi ulama, bila ka sakét brat, sakét nyang hana mungken beudôh lé. Meuseu contoh, ureuëng ka umu 75, ka leumoh, ka lumpuh, ka teuéh lam kaéh, hana jak lé. Ha, nyan ka geuanggap lumpuh, ka dibolehkan badal. Ha? Hana mungken jak, tapi meunyoe puléh geusingoh, wajéb jak. Nyang keujeuet lôn leubeh lôn mat keupada peundapat ka meuninggai. Sabab hana mungken puléh geuh lé pih nyoe adak nyang sakét. Tapi bila puléh, ka wajéb keudroe geujak u haji. Ka wajéb lom, walaupun ka lheueh tapeupah bunoe, ka wajéb ateueh droe geuh lom. Bila puléh meusakét geuh lom, payah peupah lom. Wajéb, kareuna nyang ka puléh. Atra nyang ka lheueh jak bunoe ka nuroh. Hana sili. Ka teugang ka wajéb lom. Berarti cak sakét lom, ka wajéb jak lom. Nyang keu leubeh gét, bék geupeubadal watée teungoh sakét. Peubadal watée ka leubeh gét ka meuninggai. Ha, meunan. Nyang keu nyan, nyang geupeugah nyan.